Selamlar arkadaşlar. Bugün de kırılan kaster kolumuzu değiştiriyoruz. Kaster kolu tamir olduğu için daha önce tamir edilmiş, kaynaklanmış ve o yüzden dayanamayıp kırılmış. Sanayi tip yöntemlerimizle kaldırdık demomuzu. Yeni parçayı aldım. Yeni parçayı gördüğünüz gibi yerleştirdim. Cıvataları şu anda gevşek. Ben sadece göstermek için şöyle çektim. Bu arkaya fiberli somun attım çıkmasın diye. Burada da sıktım vidalarını ve işlem bitti. Sonra